Hürmetli telestudия хезмәткәрләре, зур үтенеч менән һезгә мөрәҗәгать итәбез дип башлана 50 яшьлек гомер байрамын билдәләүче Гөлнара Тимерхан кызы Галәметдинованың якындары язган котлау сәламе. Калай авылында Тимерхан һәм Гөлсүрә Галәметдиновларның тату гаиләһендә 5 бала арасында иң беренчеһе булып дөньяга килә ул. Без уга яратып Гөлнара дип исем куштык. Бәләкәттән шук бала булды, йырларга, бейергә яратты. Үзем гармунда уйнап, уны йырлатып бейетәйнем дип яза Гөлнара Тимерхан кызының әсәһе Гөлсүрә апай. 14 яшендә үзенә белорус гармуны алып биреп, уйнарга өйрәттем. Бик тиз өйрәнде. Мәктәпте тамамлагач биюсегә укыны. Өфөлә филармонияла эшләне. Фәридә Кудашева, Бәхти Гайсин, Салават Дәүләтбаевларның төркемнәрендә гастрольдәрдә йөренә. Кияүгә сыгып, бер кыз, бер улга әсәй булды. Хәзер инде бер йиянсәргә, 2 йиянгә өләсәй ул. Юбилеең менән тәбрик итеп, һиңә балаларыңның игелеген, изгелеген күреп, озын-озак бәхетле гомер кисереүеңне теләйбез. Нимәгә генә тотынһаң да, йиренә yetkереп башкараһың, яуаплыһың. Иң мөһиме һау бул. Беләбез, һаулык өсөн нык көрәштең һәм еңеп сыктың. Үтеп барган елга рәхмәттәр әйтеп, киләһе 2020 елда Ходай сәламәтлек, бәхет, тәүфыйк насип итһен дип теләйбез. Һин бит минең тормыш гөлем, һин бит һөю сәскәһе, кояш кебек балкып торһын балам, алдагы киләсәгең. Уйна гармуныңды, бейе йырла кызым, кызыл рауза сәскәһендәй балкып торһын йөзләрең. Иң изге теләктәр менән әсәең Гөлсүрә, һылыуың Гөлсәсәк, кызларың Алһыу, Диана, кияүең Ришат. Хөрмәтле Гөлнара Тимерхан кызы, якындарыгызның ихлас күңелдән язылган тәбрик сүзләренә безнең иҗади төркем дә кушыла. Юбилеегыз мүбәрәк, табындарыгыз түңәрәк булһын. Күңелең китек булһала тәрән яра, керфегең түбән кадама, авымларга кара. Өметтәрең өҙөлгәндә, аккан һыуҙарға ҡара. Ни ҡәҙәр ауыр булһа, ағым һыу юлын таба. Өметтәрең өҙөлгәндә, аккан һыуҙарға ҡара. Ни ҡәҙәр ауыр булһа, ағым һыу юлын таба. Булыр инде был дөньяның тетрәнеп алған сағы, дерһелкенеп алған сағы, уттарға һалған сағы. Өметтәрең өҙөлгәндә, аккан һыуҙарға ҡара. Ни ҡәҙәр ауыр булһа ла, ағым һыу юлын таба. Өметтәрең өҙөлгәндә, аккан һыуҙарға ҡара. Ни ҡәҙәр ауыр булһа ла, ағым һыу юлын таба. Дөньялар ниндәй булһа ла, барысы дары